Aha. Se veis aunc seregurdar vi da quella tualetta cheu. En lezza emissiun vein semirau danunder che nossa aua da beiber vegn. En cass has ti saviu che la aua dalla spina, quella dalla tuscha e quella dalla tualetta ei tut la medema aua. Cu munta atgnamein saveis saver beiber l'aua dalla tualetta. Mm. Ed oz mirein nua che la aua dalla tualetta e tut quei ch'ei en leu van atgnamein e co che quella aua vegn puspei schubra. Ir sin tualetta ei in tec sco far striegn, ti sas smaccar in nuv e zac, tut svanescha. Mo semplamein naven eisi buc, grazia alla canalisaziun setschenta quei cac buc semplamein ter tei avon casa, mobein ella serenera. Üna chanalisaziun es ün sistem da büschens chi maina tuot l'aua zuoscha vers la sarinera. Nö be quella da tia tualetta, mabain eir quella cha tü dovras in cuschina o eir quella da la duscha. L'aua zuoscha da differentas chasadas va lura in ün büschen principal fin aint la sarinera. La sarinera es quel lö ingio cha l'aua zuoscha vegn pulida e filtrada e va lura darcheu inavo aint il flüm. Pel pü as chatta la sarinera giosom al cumün, uschè cha l'aua zuoscha cula da svess fin aint la sarinera e perche nöa nu resta inavo. La chanalisaziun, dimena las bleras lingias d'aua zuoscha, fuorman üna rait sotterrana cun bleras vias. Aint in mincha chasa e bod sot mincha via in cumün daja büschens cun aua zuoscha. Grazia a quista rait resta al cumün bel net e nu savura da pups. Quista rait da büschens e tualettas cugnuschevan eir fingià als Romans avant millis ons. Els jevan sün tualetta in grondas stanzas, chi vevan lö per fin a 30 persunas in d'üna jada. E dürant ch'els fevan lur affar, vevan els peda da dar la leua in cumpagnia. Nö mal, ha? La savüda da sarineras dals Romans es culs ons displaschaivelmaing ida a perder. Fin avant 200 ons bütteva la glieud perquai lur fecaglias, vuol dir lur pisch e lur cac, simplamaing our da fanestra o ramasseva ellas in ün foss davant chasa. Là gniva lura cul gir dal temp ramassà insembel. Boah, metta't davant co cha quai savureva. Avant 150 ons lura haja lura darcheu dat tualettas, fich simplas però, pitschnas chasettas da lain cun üna fora aint il fuond, üna latrina. Eir quia sainza chanalisaziun e sainza aua currainta. Ün grond problem d'eira però la higiena. Nossas fecaglias han nempe aint üna pruna bacterias. E sche quistas bacterias svanischan simplamaing aint il fuond, poja bain esser chi's maisdan cun nossa aua da baiver. Scha quai capita, poja lura eir esser chi's tschüffa malatias sco tifus o cholera. Quai po dafatta finir mortal. Uschè morivan pü bod eir adüna darcheu persunas pervi dad aua zuoscha. Avant circa tschient ons lura sun las prümas chanalisaziuns gnüdas fabrichadas. Subit sun ils cumüns e las citads gnüdas bler pü nettas. Las chanalisaziuns nu sun perquai be alch practic, i salvan a la fin eir üna pruna vitas. E listess, bod la mità dals umans nun han eir hozindi access a tualettas. Da pudair sezzer la bunura sül secret, il cumà, es perquai ün luxus cha nö mincha uffant po giodair. Cheu suten ei la canalisaziun che transportescha l'aua tschuffa giu ella serenera e quei tumbin ei serraus per ch'il tuffien sta giuaden cheu e che l'aua tschuffa sa buc surò. El giu leu ha in tumbin ch'ei aviarts, quel ei per la aua da plievgia ed en cheu vegn rimnau la aua giud las canals e quella dalla Voia e quella ei aviarts per che la aua sa cuorer giu e quella va buc ella serenera, mobein quella va direct el flum. Tot l'aua tschoffa dil vitg da Mustér vegn rimnada e menada ella serenera, quella sesanfla a Raveras, in tec sut il vitg. Pierino Biscuolm ei cheu il schef, el ei il menader dalla serenera. El mira che tot funcziuna e che toia aua tschoffa vegn puspei schobra. Hallo Pierino! Hallo Anja! Mo pi da tier, che ti vezzas. È un pi da tier. Ja, ja. Mo no. Ok, aber fece, io sono vegnida preparada. Ah. Ok. Quei nuota sc'in nausch. Mo no pi da tier, ti vezzas schon. Amprova. Provi bu quel. Ja, ok, bona. Ok. Hey, ecco proprio così nausch. No, ja detg. Ah. E tgei ei quei ussa giu Quei ei la, no la canalisaziun ben evident, respektiv il liug avon che nus vein cavai la serenera. Et da quantas toilettas vegn ussa cheu il caccal-pisch ensemen? Toilettas e grev di contas che ei, aber nus savein che vegnan varga in milliun liters aua per di che nus ston luvrar sia giu per dia. Quei vus sas metter avon circa 6500 bagneras emplenidas. 6500 bagneras, Exakt. Mega bia. Quella aua ei propi tschuffa. E Pierino muossa uss a nus co quella aua vegn puspei schubra. En in emprem pass vegn filtrau tut quei che s'auda buc ella tualetta. Ah, cheu vegn ussa l'aua. Exakt. Aber io vess zaco gnanc pli cacs ni pupi da toiletta. Ja, jetzt endretg, per quel se schligia si. Also il cac se schligia si, il pupi da toiletta se schligia si. Cheu stat veu enavos mo quei che ei rauba dir che se schligia buc si, tut rauba che nus vein buc senter ella serenera. Ch'ins duess atgnamein era buc better ella toiletta. Exakt, genau, quei tocca uorden. Et co prend'ins lu ora quei uorden dall'aua? Uh, quei resti che va giu e tschappa quella rauba e prenda nus or dall'aua quei. Also sti vol, se nus rat in gatsch tren che ti vezzas co che funzionescha. Ja, cool. Also, sche lu. Cheu s'avrescha in grond risti la miarda che s'auda buc ella tualetta, sco per exempel rests da migliar, fazzalets humids ni era ils bastunets per schubergiar las ureglias. Wow! Schon ti grusig. Aber c'è schon il più special che ti ha schon inaga pescau oder cheu? Also quei che è schon viu ei che en resti soten en also couch soten, Okay. ni quei che vegn magari avon ei lompes ni el schuaun de schubugliar cazzettas. Also quei è schon tutto quei che nus enviu che, che se tschentan en cheu. Aber ois lu schon che per cas che schess da meu auto da termagls en toiletta, se vess lu sempre telefonar a ti e gi: "Hey, io croi, gloi ti se tschenta giu cheu meu auto, che ti prends quel per moi." Also la chance d'anflar ei relativ pintga. Ti vezzas con bia che vegn en. Uh, adonc nus anflassen el, vul ti schon anflar termagls cun quel suenter. Jetzt kommt Stadt. En tualetta s'auda poi amo cac, pesch e normal pupi da tualetta. Cu tot il rest ei zavraus, va l'aua vinavon en in grond fossal. Cheu ei sco in pign whirlpool, che vegn l'aua inaga scurlada tras, ha? Exakt. L'aua vegn scurlada tras, allura nus el quei che grev, chis e sablun jetzt tschenta bass. Uh, quei che gras da cuginar, per exempel, ni schoc miardas, che han pudiu trar resti, lez vegn sut il Mirocco e vegn en quei canal cheu sco nus vesin. E che sche lu cun quellas miardas cheu? Quei vegn è, quei è plein prendi nus o, quei allura vegn quei reciclau. Ed aschia vesa quella miarda o. Quei gliet e grass vegn schigientaus e bargiaus. Il davos resta mo pli in chis jober che sa lu vegnir duvraus per exempel per far betun. En in proxim pass vegn aunc inaga zavrau sablun e grass. Cheu ei l'aua fetg ruasseivla, aschia che il sablun fin ha peda da sfundrar. E cheu el pli impurtont pass vegn il cac ed il pèsch separaus dall'aua, grazia als massa luvrers da Pierino. Pierino, ti has doch detg che ti vais ina massa con luvreras e con luvrers che se giden. Neu ein nus quels. Exakt. Scho mira bein, giu all'aua. Giu cheu ell'aua? Eh. Hallo! Con nutram buc vers luvrers. Quei bacterias pintgas che fan la lavur per nus. A quellas bacterias han il pensum da magliar si atgnamein il material che nus vein cheu. Ah, ok, also las restonzas da pesch e cac maglian quellas si. Exakt. Et da quei che insomma schi bia bullas. Quels mettan quei sco nus cristians è. Nus dovein è aria per surviver e las bacterias ein exakt tuttina. Et l'aua es aber schon fetg fetg brina. Oz anche oz restau schi bia cac. Quei cuiuna, con travem bod da quei. Nus devitlon ina chemicalia che gidan da schubergiar supplementar l'aua, a quella fan tramen che l'aua vezza osche cotsch. Ok. Ni vesa la adina nigin che lavura giu cheu? Von gamma co quels vezza no. Ne? Nus sind en labor e possiamo mussar ti sco quel vezza. Ja? Dil reminent è la serenera tofi per cass propi buc. Quella broda freda perfin in tec da savun, quei pervoi dalla chemia. Nus as pre trugià si, a pissas pre no a metterlo silla schibetta in deguot. Se pren quei veider pign a metter si su en. Exakt, ussa stuschar vi hotel. Lu sas mo viden e pi vezis. Wow! Quels ein ja fermats! Culira! Ma quei ei totas fuormas, grondezias. Crazy! Ti vezzas leu las bacterias sun activas, sche miras cheu, van nus cheu sco vezza la biologia, cui lavuran giu bregien, ad il davos pass ei lu cheu che nus la materia che setschenta giu, a sura menziunau lu che giu. Hey, l'aua ei gie mega sobra. Yeah. No, ma nus cheu am il davos pass. El davos fossal ei l'aua propi fetg sobra. La finala ha ella è fatg in viadi da 15 uras inaga atras l'entira serenera. E quella aua va ussa schon el flum, aber ti controllescha che quella ei propi sobra. Nus controllein quei minimum inaga ad jamna, per mirar chi concet è tot. A quella aua ei ussa sobra schei ch'ins astga schei era la natira là. Denton beiber astgas buc ella. Ed aschia vessen nus esclareu co vegn l'aua dalla tualetta schubergiada. Gl'emprem vegn rischlau viado tot quei che s'auda buc ella tualetta. Suenter vegn il chis e grass zavraus e sco davos maglian ina massa bacterias il cac e pèsch. Aschia che l'aua ei puspei sobra. Perino engraziel fetg per muossar la serenera, stau mega interessant. Aber ich muss propi sper sin toiletta. Neu lezza. Ok, super. Sorry, pardun, ok, tschüss. Ed en cass WC munta water closet. Poi ha pintga scaffa dad aua.